Sabuni srai mungba nangkha nangbe ang ma salne nangkha moito mano ajorano kokruma rok nung ano nung thangkhele mokol mukti thagala nini maya ni kok thayasa khani kagala moito tondi o kokno pogita thangdi nung ano boini ongwi thangphano moito tongo ang nono bokhana sirui phunogui mania bahe ke sanai khani kongno mukti simi phunogui mano o khani tektono mokhangle munui mung töyui sal kolongma tektono kotonui hui tongo bokha sirigui kapmani khorang kebole khnaya kebole sia kopalosu sujak liya nangbai tai malai liya o hayongno o swngcharno pogwi thngnai nono nangmani bagwi nono sanmani bagwi